retro. Mae'r gêm yma ar y Sega Mega Drive, a oedd yn gêm nes I chwarae pan o'n i'n blentyn, a fi'n mynd I gweld os fi'n gallu... Wel, mor beth fi'n gallu fewn yr ar. Fi ddim yn siŵr cweit sut mae'r we yn ambell I setting, felly os chi'n gallu gael fi gwybod os mae'r sain a'r fideo yn edrych yn okay, just oherwydd mae lot o bobl yn trio defnyddio'r we ar un pryd, a os mae fe'n mynd yn rhy wael, falle bydd rhaid I fi ffeindio ffordd arall o wneud e, falle recordio'r fideos a roi nhw just allan ar YouTube yn lle. Neithiwr o'n I wedi chwarae War Thunder gyda Owain a James. Gafon ni lot o hwyl, a o'n I byth wedi chwarae'r gêm na o'r blaen, a rhaid dweud mae'r gemau fel arfer, does gen I ddim lot o ddiddordeb ynddyn nhw, ond chwarae teg oedd e'n gêm, mae'n gêm dda gyda ffrindiau. Os mae'r gêm yma chi'n gorfod dod yn gyntaf I mynd trwy, neu fe yn y cyntaf neu ail, fi ddim yn siŵr. Gawn ni weld. So ni'n ail. Right, so... Jyst yn mynd I newid controller am munud. Yr un yma bach yn hen, a dwi ddim yn ymateb yn dda iawn. Pryd fi clicio fe. So trio yr un yma. Come on. Sorry about that. Felly,
bendant nawr. Wedi bod yn anodd dal fyny nawr. Beth fi'n hoffi am y cymeriad yma ddo, mae gyda fe missiles, so chi'n gallu dal fyny. Ond cos, ie, pumed, yn mynd o'r anodd fi'n credu. Dod yn ail o fan hyn. So ie, os chi'n gallu gael fi gwybod beth yw eich hoff gemau, wel, hoff gêm ar y Sega Mega Drive. Bydd diddorol i weld. Fi'n mynd i mynd trwy, yn yr awr retro, lot o'r gemau hel atgofion, nostalgic. Credu bydd e'n cymryd rhyw awr, siwr o fod i ddod i'r arfer gyda'r tricks a'r patrymau y gemau. So oedd hwnna'n ofnadwy. Oedd e deg uchaf, ond dim digon da. O'r ga. Felly, mynd mewn i'r options. Gweld, credu llun. Ie, dyna ni. Os fi'n newid hwn, lle mae... Control arall yma sy'n fach fwy... Helo Sean, diolch am ddod ddoe i bod yn rhan o fideo War Thunder, oedd hwnna'n lot o hwyl. Ni'n mynd bach retro heddiw i gymharu â ddoe. Fi'n mynd i mynd trwy hen gemau nostalgia retro ar y Sega Mega Drive. So heddiw, Combat Cars. Speed, brake. Oh, actually, fi ddim yn hoffi hwnna. So speed. Speed, brake, smash. Right, dyna ni. Na. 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 Trio hwnna. Oh, wow. Chi ddim gyda gweld, wel, mae'n sydyn i desg IKEA.
os ti'n stuck yn y tŷ am y dim lot ych chi'n neud. Iawn, dim problem. Right, dyma ni. Os dwi ddim yn siarad lot yng nghanol y laps, achos mae lefel canolbwyntio reit funny ar gyfer y gemau. Fel lot o gemau 90au, dyn nhw ddim yn hawdd. Safio fan i fi'n credu. Gyfer yr fwy o specials. Dyna gryfder y cymeriad yma yw bod gyda fe missiles. Mae'n gallu cymryd y gyrwyr eraill allan. Right. Tri cha. O, mae hwnna'n well.
Yes! So, beth sy'n dda am y cymeriad Andrew ma, os ti'n gallu just eistedd yn y blaen, a just pob hyn a hyn, gadael misail off, mae siawns da dy ti o cadw ar y flaen. Ond unrhyw slip up. Yes! Right. Yn siŵr fod yn werth cael. Gael fi gwybod, beth yw eich hoff Sega Mega Drive game, a os oes gyda chi Sega Mega Drive Classic Edition ar PS4, gael fi gwybod, achos gallen ni wneud stream ar y cyd. Oh, na. Fi'n credu nos fory, ni'n mynd i wel, mae Owain a James yn mynd i chwarae Rainbow Six Siege. Felly, os chi'n ymuno gyda Discord, bydd modd i chi cael gwahoddiad wedyn i chwarae'r gêm. Right. Oof. Yeah. So yeah. So
So ma'r tracks yma yn eitha digyfarwydd i fi, achos fi ddim wedi chwarae hwn ers o flynyddoedd. So siwr fod 20 mlynedd. Felly right. Download track. Ond fi yn cofio oedd hwnna un o'r rhai fwyaf cymleth i gofio o ran patrymau lle mae bopeth. Ond fi'n hoffi'r cerddoriaeth. Mae cerddoriaeth ar y Sega Mega Drive. Hwn, mae soundtrack, Streets of Rage hefyd. Mae yna cwpl sy'n wych. Oops. Ar ryw pwynt mae'n rili fi well actually defnyddio'r brake yn lle just bumpo mewn i bethau. Fel na. Okay. Credu mae'r lefel nesaf gyda eira. So, ddim werth cael fwy o on. Na. Wrth i chi fynd, mae'r traciau jyst yn mynd yn gyflymach a gyflymach. Fel ti'n disgwyl, really. Right. Oof. Fi ddim yn fan mawr o'r harbour tracks achos rhaid bod cywir iawn. Does na ddim track mawr i gyd yn eitha gul holl ffordd rownd.
Agos. O na. O, mae un lap ar ôl. Dyna'n agos. Gosh. Track yma'n intense. Dwi'n meddwl fel popeth, os chi cyfarwydd gyda'r track, mae'n ffain, ond yn tro cyntaf i drio fe, fi ddim yn hoffi hwn o gwbl. Oh, come on. Maen nhw'n mynd lot yn nach. Oh. Ail. Pwy yn gynta? Oh, mama. Mama.
O, fi'n ganda. Oof. Soundtrack 2. Dash. Ooh. Dyna yw track Andrew fi'n credu. Fe'n hoff iawn o'r wneud hynny. Ooh. Felly, beth ar ôl? Fy methu fforddio unrhyw beth eto. Okay. So i chi weld, so nhw'n greiddiol iawn. Harbour Track 3, so nhw'n jyst yn neud addasu'r hen tracks. Oh dear. Dyna'n gwael.
Sorry bod fi'n dawel, mae'r lefel canolbwyntio I cadw yn y gêm yma. Just normal. A fel yr... Hoffi'r cerddoriaeth, ddim yn hoffi'r track. Ooh. Kira, yeah, mae'n okay. Mae lot o bethau ni'n trio wneud nawr yn ddigidol. Felly, yeah, mae cael plant, trio gweithio plant cefndir yn gallu bod yn heriol. Ond, yeah, mae'n bod yn positif a dim ond yr wythnos cyntaf yw e. Felly, gawn ni weld. Mae just bod yn positif a bwrw ati. Sut mae pethau wedi bod I ti, Kieran? A croeso i'r stream hefyd. Sorry, o'n I yn y zone fan'na yn chwarae combat cars achos fi wedi cyrraedd y lefel sydd yn eitha, wel, lot yn noddach nawr. Mae mae'n fi'n cymryd off y sgrin I gyda fel okay, na I just neud ddasiad. Sorry am hwnna. Di hwnna'n well? Sut mae hwnna? Yeah. Dyna'r thing. Ni'n byw mewn byd nawr lle mae wastad gwaith chi'n gallu neud am digidol, remote yn eich tŷ. Felly, yeah, mae ddigonedd o bethau I wneud. Fi'n credu fel system greiddiol. So, beth yw e? Mega SG sydd wedi clywed amdano fe, sef mae fe'n chwarae fel greiddiol. Dwi ddim... Mae fe peth fel 99%. Mae gen i'r Mega Drive greiddiol a'r cartridge a popeth. Ond fi'n chwarae hwn ar y Mega SG analog sy'n creu nhw. Na I roi y link yn y chat achos mae'n bach yn weird gyda hwn. Beth mae analog wedi wneud yw trwy reverse engineering, maen nhw wedi creu rhywbeth sydd yn galluogi chi I chwarae fel bod yn greiddiol. Fi ddim yn gwybod os mae'n esboniad rhy dda, ond fi just trio roi yn y chat. Right. So dyna yw'r wefan. A mae gen i'r Super NT hefyd, sef Super Nintendo version o fel yeah. So beth yw dy hoff wel gallu ti galw hwnna, ond I fi oedd e'n ryd I gael ei galw'n clone system. Mae fe clone system gorau ti'n gallu cael a ar gyfer wneud a wahan gael y frame a mae lot o ffaff
gyda frame myself yn fy mani, felly nes i just mynd am cael Mega SG a gallu rhoi y syth mewn i'r Elgato yn y PC wedyn. Okay. Ti'n gallu clywed y cerddoriaeth yn okay nawr? Damn. Sorry am bod chi ddim yn gallu clywed yr audio cyn, achos gyda mae soundtrack dda ar hwn. Yn amlwg, mae stage yn cael ei arodd as i ryw dig, ond dwi ddim stel a cerddoriaeth stage, ond mae fe'n eitha da. Okay, na I troi y lan mwy te. Okay, sorry ma hwnna. Fi di roi lan i'r max. Fi di mynd â fe lan i 11 fel mae Strictly Tap yn dweud. Ni'n tynnu hwn mas. Dwi'n o'n happy. So Kieran, beth yw dy hoff Sega Mega Drive ti? Oh na, dim on. Dyma'r un mae rhaid gwasgu'r brec ar gyfer. Ti'n mynd i bod mewn trwbl. Jyst yn cael teimlad mae'r gêm yma jyst yn mynd ymlaen am byth gyda loads o tracks. So gobeithio chi'n gallu clywed y sŵn nawr, achos mae bach o rave. Yeah. Yeah, mae Sonic 2 yn okay, na I just cael look beth mae
Dyna, well ydyn ni'n gwylio ar YouTube, mae delay yn llai ar Twitch. Okay. Wel, fi ddim yn siŵr, mae we... Okay, cool. Fi dal, mae gyda popeth a gyda pawb adre nawr dan lockdown, mae'r wedi bod yn ofnadwy. Fi'n byw mewn lle eitha pale bob man anyway ar ffarm dad, a mae just dwi ddim yn great ar gyfer wneud stream, so fi angen edrych os mae fe'n mynd yn ofnadwy, falle bydd rhaid i fi ffeindio wneud recordiad cyn, a just roi e mas fel recordiad ar YouTube yn unig. Fi eitha hoffi wneud streams achos yr elfen o cymdeithasu a cyfathrebu gyda pobl eraill yn fyw. Mae hwnna'n lot fwy ddiddorol i fi. Ond mae creu fideos ar YouTube yn hwyl hefyd. So, falle na i cael look trwy gweld os, neu falle just wneud stream i un platform yn hytrach na YouTube a Twitch. Just pigo un. Gweld os mae hwnna'n gwella pethau. Fi gyda mae pobl yn gwella gallu wneud hwn fel canolbwyntio a siarad, ond fi ddim yma gyda'r gêm yma, no way. Neu gadael y chats tan ar ôl jyst i wneud yn siŵr fi'n ennill y ras. Yeah! Falle. Na i falle wneud hwnna tro nesa. So, o ti'n dweud bod y lag ar YouTube ond nid ar Twitch? Okay, cool. O, diolch. Mae'n defnyddiol iawn i gwybod. Fori nawr, os oes diddordeb ydych chi, bydd James a Owain yn y delay ar y ddau, ond mae Twitch yn llawer gwell. Okay, cool. Fi'n credu mae lot o hwnna i wneud gyda'r we fan hyn. Fori nawr, bydd Owain yn hoster'r stream, a dyle fe bod lot llai o lag achos mae upload speed fe gymaint yn gynt. Felly, fi'n credu Rainbow Six Siege mae fe'n neud. So, os gyda chi fe a chi eisiau ymuno yn y stream, jyst anfona neges yn y diwrnod, a fi'n siŵr bydd Owain a James yn, bydd chi'n gallu chwarae. Ddoi naeth rhywun wneud hwnna o Thunder, a Sean, a oedd wedi cael lot o hwyl, so bydd hwnna'n good. Os ti'n hoffi Rainbow Six, y reswm fi ddim yn chwarae achos mae'n embarrassing i fi chwarae game fel Rainbow Six Siege pan fi'n gwybod fi'n hollol rubbish ato fe, a mae gwell da fi chwarae gemau retro neu o leia fel platform a rhyw fath. So it's dim pwynt fi ymuno mewn pan bydden ni'n rubbish. So chi'n joio fe chwaith yn just colli'r amser? Wel, dwi ddim.
Falle fi'n rhygystadleuol fel yna. Ond mae... so yeah, okay. Sonic 2, hoff game Mega Drive. Beth am Super Nintendo? A o'r ddoi yna, pa game hoffech chi weld? Yeah. Yeah, fi'n cytuno, fi'n credu ni siŵr o fod ar yr un wavelength. Ciron, fi ddim yn fan mawr. Ti'n gwybod y pethau fel Call of Duty, Rainbow Six Siege, lle chi'n gorfod ymateb yn gyflym. Mae gwell dy fi dilyn patrymau gemau retro, achos mae yna logic iddo fe, a chi'n gallu gwella, lle wel, chi'n gallu gwella mewn unrhyw beth yn amlwg, ond ddim yn cyfforddus yn chwarae'r gemau arel ar y consoles newydd. Dyna y buddsoddiad mewn Super NT a Mega SG, achos mae'n ffordd dda o chwarae y gemau retro. Hefyd, hoffwn i wneud dangos chi y Sega Meg CD rhywbryd. Ond fi'n credu nes i gadael blymyn, ti'n gwybod y cable, power cable, nes i gadael e yn y swyddfa fi'n credu. A fi ddim yn credu fi'n gallu cyfiawnhau torri'r lockdown mwyn cael Sega Mega Drive power cable. Be chi'n meddwl, Ciron? Bydda un o'r pobl na'r blymyn teledu. Wow. Oof. Super Mario World, Star Wing, Star Fox. Okay, cool. Yeah, maen nhw'n dda. Super Mario World. Fi ddim actually wedi gorffen y game na. A Star Wing, Star Fox. I fi oedd hwnna tipyn bach rhy gyfle. Ni ddim yn offi gemau. Fwy am PS2. Okay, beth yw eich hoff game PS2 te? Neu beth yw eich fel treasured card game ar gyfer y PS2? So mae collection, wel, anferth, ond mae fe wedi cloi ffwrdd yn un o'r ysgolion mae gen i clwb. Fi'n redig clwb. So, clwb game a fideo. Hoff game PS2, Ciron?
hwn yn lap arf nawr. Come on. Yeah! Game really stupid ar Extreme Express. Mae'n hollol boring a mae neb arall yn gwybod am e a rwy'n teimlo tipyn o connection nostalgic i e. Rhywbeth i wneud gyda tren, beth yw Extreme Express? Mae'n rhaid i fi googlo fe nawr, sorry. Fi beth... Ie, ti'n iawn, dwi beth ti'n glywed e. Extreme. Oh, game train. Fantastic. Oh, good. Okay. Right. Dyma yr awr retro. A fi methu credu fi dal yn chwarae'r game heb colli to. So... Pwysau ymlaen. Right, come on. Oh. Oh. Oh, Doniol. So, fi di penderfynu... O'n i di penderfynu ni'n mynd i wneud jyst ei amrywio dros yr wythnos y nesaf. So, nawn ni siŵr o fod wneud... Mae Owain yn mynd i wneud Rainbow Six Siege fory. A wedyn... fi le edrych. Siŵr o fod bydd y awr retro nesaf dydd... Bydd dyddiad? Dydd Iau nesa. So bydd e'n wythnos un fel session unrhyw beth a bydd un awr retro o'n i dros awr nawr ond just achos fi ddim yn mynd i gadael heb colli. Unwaith yr wythnos. Dwedwn ni am nawr. Oes gyda ti, os oes PS4 gyda ti, a oes diddordeb, mae Sega Mega Drive Classics ar
PS4. Felly os oes diddordeb, gallech chi chwarae ar-lein gyda hwnna, chwarae un o'r fel un o'r gêm yna. Come on. Ond fi gwybod, mae'n lot os chi ddim gyda PlayStation Plus a bethau. Waw, mae'n digon teg, paid o phoeni, ond fi eisiau trio. Fi ddim yn credu mae gweddill y crew gyda gymaint o ddiddordeb mewn fi, ond bydd yn neis i gallu neud fel gyda'r Sega Mega Drive Classics na, fi'n credu mae yna online multiplayer option lle chi'n gallu neud fel co-op Streets of Rage yn rhywbeth. Yeah. Gall ti os ti'n adio fi fel ffrind ar PlayStation Plus, gemau _video, byddwn ni'n gallu wedyn trefnu, tiod, os oes diddordeb chi. Mae gyda ni Discord hefyd, gallech chi bod ar hwnna. Hyd yn oed os chi ddim eisiau siarad trwy'r audio neu dim byd. Oce. Ydy e dal yn galluogi chi mynd ar-lein gyda fe? Ydy e? Ydy fersiwn PS3 a PS4 yn fel ar-lein yn crossable? Dyle fe? Rhaid ni edrych mewn i hwnna. Mae'n gred os mae'n. Right, mae'n mynd yn... Hefyd, mae dyn fi'r Mega Everdrive version 7 cartridge sy'n gadael chi chwarae'r holl collection basically o Mega Drive games. So fi'n teimlo, wel, gwell ni dechrau awr retro i mynd trwy rai o'r gemau na. Dyna pam fi'n keen iawn i gwybod beth yw hoff gemau pobl, achos falle mae'n un fi ddim wedi trio a jyst i cael go arno fe falle ar y stream, gweld beth mae fe fel cyn a wedyn neud stream o fe. Yeah! Oh, gutting. I'm on that. Well, fi wedi prynu popeth yn y siop. Well, cool. Bydd yn great os chi'n gallu ymuno anyway yn y stream, a hyd yn oed os chi eisiau bod yn y Discord i cael sgwrs ar Discord yn y stream, croeso chi wneud. Ni'n trio wneud e mor interactive a sy'n bosib. Os chi ddim eisiau, mae'n ffain hefyd. Just trio pethau gwahanol. Ni ddim wedi trio o'r blaen. A mae'n defnyddiol i ni gwybod gennych chi beth sy'n gweithio, beth chi'n hoffi. Hefyd. Ooh. Ydy sain yn okay nawr gyda'r cerddoriaeth Kieran?
dyna'r peth arall ar y gêm yma. Does na ddim pause. Felly, literally, ti angen mynd i tŷ bach tough. Cyn nghanol lap. Dim opsiwn. Oh yeah. Okay, night. Ie, mae'n dweud fan hyn bod e ddim... Oes gyda chi clisfonau ymlaen? Achos weithiau mae nhw'n rhoi nhw mewn fel tracks gwahanol clist. Fi really ddim yn gwybod beth. Oes unrhyw un arall yn... Oedd y clisfonau wedi wneud e? A fi di ennill? Na! Beth? Fi actually... Yes! Nes i gorffen y gêm mewn just 1 awr a 10 munud. Na. O, mae hwnna'n cool. Oedd hwnna wedi gweithio mas. Yn nice. So diolch Kieran am gwylio tan y diwedd. A na i gweld, na i edrych mewn i hwnna, ail rando ar y stream. Woo! Na i ail edrych ar y gwrando ar y stream i gweld beth oedd y problem gyda'r sain. A sorry am hwnna. Fi ddim yn mor gana, so bydd rhaid fi roi rhyw beth arall. Yeah. 1-1. Oh, no, Laura. Yeah. Woo! Fi'n gwybod beth fi'n neud. 88. So yeah. Hwnna'n ffantastig. O'n i ddim yn disgwyl hwnna. O'n i'n meddwl bod ni'n mynd yn rwystredig iawn a ddim gorffen e. Diolch Kieran am bod yn cwmni dda yn siarad a bod yn rhan o'r stream. Gael ni gwybod beth pa gêm a unai ar y Sega Mega Drive neu... Oh dear. Nor gan ddim i fy enw fi chwaith. Okay, diolch Kieran. Gael fi gwybod beth yw eich hoff... Wel, pa gêm byddech chi'n hoffi gwylio fi'n chwarae ar y stream, neu falle mae'n gêm chi wastad wedi gweld cael ein chwarae a chi ddim gyda fe neu ddim di gweld neu beth bynnag. Jyst gael fi gwybod a na i wneud wythnos nesa, siwr fod dydd Iau nesa, na i edrych i cael y gêm yna a gweld os ydych chi'n gallu wneud ar y stream. Os na, byddai jyst yn mynd nôl i'r gemau nostalgic nes i tyfu fyny'n chwarae a gweld os fi'n gallu curo nhw fel oedolyn. Right. Bob hwyl, diolch am gwrando a gweld chi yn y